Rung, lah diem bae lu, Rung. Lah malam Jumat ini, Rung, lu jangan merungkut aja, Rung. Cel, mau kemana lo? Bawa tas segala kayak mau umroh. Gua habis diomelin ama nya gua, Bang. Lah, itu lu mau kemana? Tahu dah, Po, aye bingung. Lah, kasihan amat lu, Cel. Pokoknya sedih dah, Po, kalau diceritain. Ya udah, lu di sini aja dulu. Ntar kalau nya lu udah nggak ngomel, baru lu pulang. Ya lo, lu beneran mau nyuruh si Pocel di sini? Emang apa sih, Bang? Biarin aja. Kan kasihan dia lagi diomelin sama nyanya. Ya udah kalau begitu mah. Eh dah, sedih amat ini gua. Baru minggat bentaran, perut udah lapar. Cel, kalau mau makan ambil sendiri ya. Gua masak ikan pala kakap loh. Eh iya, Po. Eh dah, jadi ngerepotin ini saya. Ayo Baba lu, anterin bayar listrik dulu. Ya udah ayo. Bininya Bang Mamat baik banget. Gue jadi enak ini. Gua makan dulu ah. Tumben-tumbenan orang nyetor listrik sampai rame begitu. Biasanya sepi. Iya iyanya lo, perut gua sampai lapar banget ini. Gua udah kagak sabar, pengen makan sayur pala kakap. Iya Baba lu, perut ayah juga udah lapar banget ini. Ayo ah, kita makan dulu. Ya lo, ini kok sayur mana isinya? Kok sayur kol mulu? Lah, ilok Baba lu. Lah, coba aja sini lu lihat. Asal gua sendok aja sayur kol. Lah, mana pala kakapnya? Lah, iya ini. Ayah masak pala kakap sampai 4 potong, habis semua. Coba gua tanya si Pocel dulu. Cel, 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 lu udah makan apa belum tadi? Hehe, udah, Bang. Itu pala kakap lu makan semua isinya? Lah, iya. Emang apa, Bang? Buset, gua sama bini gua belum pada makan. Launya udah lu habisin. Lah, emang tadi pas gua sendok tulang semua, kagak ada dagingnya, Bang. Buju buset, sejak kapan pala kakap pada badannya? Namanya juga pala kakap. Ya, Baba lu, kalau begini caranya mah kagak lagi-lagi dah nyuruh Pocel ke rumah. Kan udah gua bilangin tadi, lu beneran mau nyuruh si Pocel di sini? Ya, Baba lu, malahan ayah udah ngiler banget pengen makan pala kakap. Ya, mau bagaimana lagi? Terpaksa kita nguyup air sayurnya doang. Pocel. Wah, enyak. Gue cari dari pagi sampai mau menggerip di sini lu rupanya. Lah emang di sini dia dari tadi, Pok. Katanya dia habis diomelin sama empot tadi. Abisnya gue gede banget disuruh masang selang kompor gas, kagak mau. Hah? Jadi dia mau minggat cuman gara-gara kagak mau disuruh pasang selang kompor gas, Pok. Lah, emang dia mau minggat itu katanya. Lah iya, Pok. Malahan lauk nasi saya habis dimakan sama dia semua. Malahan saya sama bini saya belum pada makan. Buset ya, Cel. Lagu-laguan mau minggat segala lo. Jangan pulang sekalian lo. Bang, gua numpang di rumah lu ya 3 hari. Tobat!